Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa. Ilulissat Timersortarfianinngaanniit futsalimi unammiuaarneq KNI Cup malinnaaffigalugu maannakkut aallarteqqippugut. Qaqortumi kiatillit uani assimi qaninnerumaarlutik nikorfasut tassaapput Nagdlunguup hold 1-ii. Taakku unammisassaat tassaapput Nagdlunguup utoqqasaartai. Minutsit tallimat inulaarlugit qaangiuppata unammineq aallartissaaq. Aajukua Nagdlunguup hold 1-iisa arsartui målimiittuussaaq Paul Tobiassen taavalu avalassimasut arlallit paarlagiaallutik isersimasarumaarput. Anførerit Lars-Erik Reimer isersimangaatsiassagunarpoq. Aamma taamaappoq Peter Leibart. Aajukulu angutit utoqqasaat. Nummer 3-mi kiatilik Karl Rosbach ajoraluartumik ullumikkut arsaateqataasinnaanngilaq, iliiniit ilisimatitsissutigineqarpoq, qitimigut ippigisaqarpallaarnini pissutigalugu ullumikkut maanna unammisut aallartilerneranni peqataassanani ilisimatitsisimasoq. Søren Kreutzmann ulluni siuliini iligiinni pingaarutilerujussuartut inissisimasartoq nummer 7-imik, nummer 6-imik kiateqarpoq. Aajukulu uani unamminermi aqutsisuusussat Frederik Sandgren aamma John Møller. Suu. Tassa Nagdlunguup utoqqasaat finalerniassagunik periarfissatuarivaat ajugaanissaq. Taamaanngikkunik naligiikkunik Nagdlunguup hold 1-it taakkua finalimut ingerlaqqissapput. Taamaalluni una unammineq tamanut pingaaruteqarluinnartuuvoq. Nagdlunguakkut hold 1-it sungiusaasuat Niels Thomsen oqaloqatigiillatsiarakku soorunami ajugaanissaq siunertaralugu sukataarniarput, aamma suli qulakkeerneqannginnami finalernissaq. Aamma Peter Frederik Taki Olsen Nagdlunguup utoqqasaat anføreriat aajuna takusinnaasarput. Oqaloqatigiillatsiarakku aamma soorunamigooq upperivaat aamma sukataarniarput, aamma silatusaartumik taakku arsartariaaseqartaramik oqilasoorsuunngikkaluarlutik unammillerluarsinnaassavaat. Kisianni tassa ilimagisinnaavarput imminnut illersugaatsiarlutik Nagdlunguup utoqqasaartai arsarumaartut ukua inuusuttut hold 1-inik taaguutillit. Taakku oqilassusertik qularnanngilaq atorluarniaqattaarumaarpaat, taama sukkasuumik tunioraatipallattarnerit aamma tallimanngormalli unammisaqattaarnerit aallartimmata maannamut unamminerit arlallit aqqusaareerlugit imminnut aamma sungiukkiartornerat malunnarsilersimassagunarpoq. Nagdlunguup hold 1-ii siulliullutik arsamik aallartitsipput. Peter Leibert, Lars-Erik Reimerimut. Roar Bernhardsen isertitseriarpoq. Tassa arpariaatsit arsarfiup iluani arpariaatsit assigiinngitsut sungiusartarsimagaat malunnarpoq, una aatsaaginnaq misilitaat nalaatsornikkut pisoorpasinngilaq, taamatut siornatigut misilereersimarpasippaat Roar Bernhardsenip assersuisut ungaqqullugit arpapallassinnarlugit tunisassanngoriartornera. Jonas Fleischer Anders Kortsenimut tunniusseriarpoq. Nagdlunguup hold 1-init arsaq anisinneqarmat sinaatungaaninngaanniit Paul Gustav Olsen Jonas Fleischerimut tunniuteriakkanili iluatsinngilaa. Nagdlunguakkut utoqqasaat pissanganartorujussuuvoq aamma qanoq friskiutiginersut, una Unamminerpaaluupput ullut pingasut ingerlanerini. Taamaattumik aamma aajuna takuarput. Tassalu. Paatsooqatigiinnermi. Roar Bernhardsen uani unamminermi siullersaalluni isertitsivoq. Nagdlunguup hold 1-ii målimik ataatsimik siuarsimatilerlugu taanna arriitsinnerani takuarput, iliata nikeriarnerani kiap sorleq paarineraa tassani, nakkutiginerutit allammat isertitseriarnissamut periarfissaq taamaasilluni takkuppoq. Suu. Gustav Olsen. Brian Bernhardsenimit arsaarneqarpoq. Orlisimasut takunngitsoorunaramiuk taamaalilluni tunniuteriaraluarpaa Roar Bernhardsenip. Peter Frederik Olsen. Taki. Arsamik ingerlatsivoq tassa, uku inissinniunnerunngitsut unamminerit ingerlaneranni, unamminerit siulliit pingasut ullumikkut pisussat. Taakkunani nalunaaqutaq unitsinneqartassanngilaq arsaq sinaatungaanut anigaangat imaluunniit isuatungaanut imaluunniit allatigut pisoqarnerata kingorna nalunaaqutaq pisarnertut unitsikkallarneqartassanngilaq. Taamaattorli inissinniunnerit nalunaaqutaq sisamaniit aallartippata futsalimi malittarisassat ilisimaneqartut najoqqutaralugit piffissap nakkutigineqarnera taanna ingerlalerumaarpoq. Taava uku unammisut aallartinneranni ullumikkut unamminerit aallartinneranni inissisimaneq nassuiaqqaalaassavarput. Tassa Nagdlunguaq hold 1 maannamut siuartuuvoq qulinik pointeqarluni isertitaanni plus 30. Taava Nagdlunguup hold 2-i nummer 2-ugallarput. Taakku aamma qulinik pointeqarput isertitaat plus 20-miillutik. Taava nummer 3-tut inissisimagallarput Nagdlunguup utoqqasaartai, taakku qulingiluanik pointeqarput. Isertitaasa katinneranni plus 5-imi inissisimallutik, tassa imaappoq, utoqqasaat ullumikkut uani unamminermi ajugaaneq kisiat atorsinnaavaat finale anguniassagunikku. Taava ullumikkut unamminerit aallartinnerat sioqqullugu nummer 4-tut inissisimagallartut tassaapput Qaanaaq Sportklub. Taakku pingasunik pointeqarput I-69 hold 2-nut ajugaanikuugamik. Nummer 5-itut inissisimagallarput I-69 hold 1, pingasunik pointeqartut. Isertitat katinneranni minus 7-miillutik. Taavalu I-69 hold 2-i maannamut suli pointinnanngillat, aamma isaatitsiffigitingaatsiarnikuupput. Tassa namminneq isertitaat taavalu isertitsiffigineqarnerat katikkaanni minus 41-miillutik. Suu. Tassa uku finalimut angunniuttut tassa pingasuupput Nagdlunguit tamarmik, Nagdlunguaq hold 1, aamma Nagdlunguaq hold 2, aammalu Nagdlunguaq Old Boys. Taakkua pingasuullutik, taakkua chanceqartuupput. Taamaalluni holdit sisamassaat bronzekampimut annguttussat. Taakkunani unammissutigisussaavaat Qaanaarmiut aammalu I-69 hold 1-it tamarmik 3 pointeqqallutik. Aappaat minus 5-eqqasut aappaalu aamma minus 3-eqqallutik. Taamaattumik måli apeqqutaaleriaannaapput, indbyrdes kisiat siulliuvoq. Taanna pissanganartorujussuuvoq. Suu. Kampi tulliuttoq aamma. Peter Leibart isertitseriaraluarpoq iluatsinngilaarlugu. Kisianni Qaanaarmiut bronzennanniunnermut anguteriarsinnaanera taanna ilimanarpallaanngilaq, tassa imaappoq I-69 hold 1-inut ajorsarnikuugamik. Tassa pointeqatigiileriataassagaluarunik. I-69 hold 1-inut ajorsarsimanerat aalajangiisuussagami, taamaattumik nummer 5-inngorniunneq naammagiinnartariaqassavaat. Tassa bronzekampimut angutissagunik imatut isikkoqassaaq, kampi tulliuttumi unammisussaapput Nagdlunguaq hold 2-mut. Tassani minnerpaamik naligiissinnaagunik taavalu I-69 hold 1, hold 2 taminnut ajorsarlutik. Imaluunniit hold I-69-ikkut naligiiginnarunik taavalu Qaanaaq ajugaalluni Nagdlunguaq hold 2-nut. Taakku oqaatigiuminaappoq qanorpiaq inissittoqarnissaa. Siulleq una inissinniunnissamut anguniuttut semifinalitut taallugu pissanganartorujussuupput aamma. Lars-Erik Reimer maannakkut periarfissarsiorpoq. Tunioraannertik iluatsinngitsoorpaat. Taamaalillutik sinaatungaaninngaanniit utoqqasaat arsamik aallartitsissapput. Søren Kreutzmann takanna piareerpoq. Minutsit arfinillit sinnerlugit ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni Anders Kortsen periarfissarsiorpoq. Peter Leibhardt. Periarfissarsillualaavikkaluarput Brian Bernhardsenip isimmitani inissilluarpallaannginnamiuk Axel Siegstadip arsaq asserpaa aamma ippassaq Axel Siegstad assiilluaqattaartorujussuuvoq. Nagdlunguup utoqqasaartai Qaanaarmiunut unammimmata. Suu. Anders Kortsen. Siumukanneq Søren Kreutzmann tunniukkaluarpaa. Tassa oqaatsit oqaasertaliunneqartartut assigiinngissutaat eqqaalaassigutsigu assiineq taavalu aamma ilaasa annaassinermik taasarmatigit tassaana oqaatsinik ilisimasaqarluartoq Miilu Lars Miilu saassuortunngorniarnitsinni kalaallisut oqaatsinik ilitsersuisorullatsiartarnikuugatsigu taava aamma arsaannermi oqaatsit taassuma aamma eqqartortarami taamanikkut tassa aatsaanngooq annaattarpaa målmandip arsaq sapangeqqittussaajunnaarlugu akoraangamiuk. Akornagu patiinnaruniuk taava taanna asserneraanik oqaasertalerneqartassasoq. Peter Leibhardt isertitsivoq. Minutsit arfineq-pingasungajaat ingerlareersut. Tassa uku oqilaneroqigamik ukulu utoqqasaat unamminerat sisamat ullut marluk ingerlanerinnaanni aqqusaareerlugit timimikkut malugisimassappassuk tupinnarpallaassanngimmat taavalu aamma paarlatsissamaatigissaarlutik ukua Nagdlunguup hold 1-ii. Taamatut ingerlaannassagunik periarfissaqarput målerpaalunnik ajugaanissaminnut. Suu. Aamma eqqaaqqissinnaavarput nuna tamakkerlugu futsalimi sungiusaasoq René Olsen maani Ilulissat Timersortarfiani aamma najuuppoq maanna unammisaqattaarnerat nangeqqinneqarneranni aamma sanianiippoq nuna tamakkerlugu målmandinut sungiusaasoq Loke Svane. Taamaasillutik kikkut piukkunnaateqarsinnaanersut aamma malinnaaffigivaat. Suu. Mikki Brønlund. Ajunngivissumik tunniussigaluarpoq Roar Bernhardsenimut. Iluatsinngitsoorpaali minutsit qulissaat maannakkut ingerlavoq. Peter Siegstadip siumugaa Nagdlunguup Paul Tobiassenertaata apammut anisikkaa maannakkut sinaatungaaninngaanniit Peter Siegstad kingumut Søren Kreutzmannimut, Søren Kreutzmann periarfissarsiorpoq suli. Tassa. Lars-Erik Reimer. Sinaatungaaninngaanniit. Iserteriaannarunaraluarpaa. Tassa saamiugami saqinniarnera taanna inissinniaqqaalaarpaa. Tassa Søren Kreutzmann ukununnga unammisaminnut immaqa sianiginerulaartariaqarpoq arsalerillaqqittorsuugaluarluni kisianni ukua unammisaanut allanut naleqqiullugit assersuillaqqinnerupput. Aammalu sukkasuumik saassusseriasaallaqqinnerullutik. Kingullerpaatilluni ingammik arsaq tunniutipallannissaa immaqalu arpaqqilluni taakku sianigisassaapput. Tassa isertitseriarnissaanut periarfissarsissutigigaluarpaa Max Filemonsenip arsaq tigumminagu arpalluni tunisassanngorniaqattaarami taamaalilluni nummer 11-mi kiatsilik aatsaaginnaq Max Filemonsen isertitseriarnissaminut periarfissarsilluaraluarpoq, una tunniulluarneqarpallaanngilaq. Isak Høy. Susukataarput tamarmik. Søren Kreutzmann periarfissarsiorpoq. Paul Gustav Olsen, Søren Kreutzmannimut ingerlateqqillugu, taannali Paul Tobiassenip angumereqqaarpaa. Tassa eqqissivallaarnaveersaartariaqassapput, Nagdlunguup hold 1-ii ukua utoqqasaat oqilasoortaat Søren Kreutzmann siumut aallariasaartarmat aammali utipallattarnissartik utoqqasaat eqqaamasariaqassavaat aatsaaginnaq pisutut isertitseriarnissamut periarfissangaatsiarsuarmik inissitsissanngikkunikku unammisatik. Suu. Brian Bernhardsen. Aammalu siumorisoq isertitsillugu. Kina isertitsisuusutut taanna Max Filemonseniussannguatsiarpoq. Soorluuna Søren Kreutzmann. Aajuna. Eqqornerani. Aap, suu. Søren Kreutzmann. Namminneq måliminnut isertitsineratut taanna allanneqassannguatsiarpoq. Kisiannili aaqqissuisuniit nalunaarutigineqarpallappoq Max Filemonsen una aatsaaginnaq isertoq isertitarisimagaat. Sinatungaaninngaanniit Nagdlunguaq hold 1 arsamik aallartitsisussanngorpoq, minutsit 12 ingerlareerneranni pingasoqaaqqallutik siuaqqapput. Aammalu isertitseqqillutik. Tamatumuuna talerpimminik Lars-Erik Reimer isertitsivoq. Aajuna arriillisinnerani takussavarput. Taamatut ingerlaannassagunik soorluuna takorlooruminaalaartut massakkut utoqqasaat ajugaanissaat, tassalu aamma finalerniassagunik periarfissatuaralugu taanna. Tassa uani unamminermi ajorsissagunik, unnuup ilaa imaluunniit ualilluarnerani bronzenanniunnermi unammisussaassagamik Nagdlunguup utoqqasaartai. Ukua hold 1-it siuaraluttuinnassappata immaqa aamma eqqarsaatigilersinnaassavaat ullumikkut unamminissartik kingulleq nukissaqarfiginiarlugu immaqa arsartut pingaaruteqarnerusut qasuersaartillattaalaarnissaat. Aamma malunnarami Karl Rosbachip peqataannginnera naligiittut malugisimagaat qeqqata tungaaninngaanniit tuniorasutut inissisimangaatsiartarami ulluni siullerni Karl Rosbach. Tassalu minutsi ataaseq oqaloqatigiilaarnissamut piffissaliunneqartoq naammassivoq. Søren Kreutzmann qasuersaartinneqarallarmat Thomas Olsen Tuuma maannakkut nummer 4 kiatilik isersimatinneqarpoq. Siumut Anders Kortsenimut. Soorluuna imminut igippasittoq. Aap. Mikki Brønlundip taanna isumaqatigivallaanngikkaluarpaa aajuna. Aap. Misilittagartunermi tassa. Dommeri pisarivaa. Suu. Nateq aallartinneqalaagallassaaq, toqqaannaq iserteriarneqarsinnaavoq. Powerplaymik taasagaat misilippaat Korsi Jan Kortsen nummer 12 kiatilik maannakkut isersimatinneqarpoq. Jonas Fleischer. Treogtyve-ninngaanniit arsamik aallartitsissapput. Thomas Olsen, Jonas Fleischerimut. Jonas Fleischerip iserteriakkani iluatsinngilaa. Jonas aamma unammersuarnermi takuallaanngikkaluarparput, kisianni måleriaraangami aamma takuarput unammineq siulleq qeqqata tungaaniit aamma sakkortungaatsiartumik isertikkaa måleriallaqqippassippoq. Suu. Unioqqutitsinermut kisinneqartunut taaneqartartunut ataatsimik ilanngussisoqarpoq. Nagdlunguup utoqqasaartaasa arsaq tigummereermassuk taamaattumik taanna immaqaana Anders Kortsenip orlutinneqarnerani taanna nalunaarneqanngimmat orlutinneqarnerpoq, imaluunniit nammineq orlunerpoq. Suu. Kisianni taanna Unioqqutitsinermi kisinneqartunut ilanngunneqartussaagami taamaattumik taanna ilisimatitsissutigalugu Frederik Sandgren aatsaaginnaq siggatsiartoq nalunaaqutaq sivikitsunnguamik unitsikkallaqqulaarlugu. Jonas Fleischer. Anders Kortsenimut, Anders Kortsen. Jan Kortsenimut. Peter Frederik Olsen. Taanna misilitartik ataasialerunanngilaa tuli kuutoqqasaat Peter Frederik Olsen taki. Inutujaarmat. Anders Kortsen soorluuna frisparkiusoq tamatumuuna. Aap. Kusanavissumik qaangerpaa. Tassa. Tiummigamiuk. Suu. Taamaalilluni unioqqutitsinerit kisinneqartut ataatsimik ilassapput. Suli ataasiinnaatikkallarneqarmat dommerboardimi nakkutilliisut taanna aap iluarsivaat. Peter Leibrecht maannakkut periarfissarsiorpoq. Bertel Andersenimullu periarfissarsilluaraluarpoq kisianni taanna aamma saamimminik isimmeriaasorsuunnginnami aatsaannguaq iserteriakkani iluatsippallaanngilaa. Utoqqasaat powerplaymut naluara tulluarnersut kisianni aamma misileraasariaqaramik. Målinik sisamanik kinguaqqallutik. Finalimullu angukkusussallutik. Angummanniarnerat utipallannissamut taanna sukkasoorsuunnginnamik naluara powerplay tulluartuunersoq utoqqasaanni. Aamma Axel Siegstad ippassaq assiilluaqattaareerluni uuma unamminerup aallartimalernerani iserteriakkit sisamat assinngitsooqattaarmagit immaqa misililaarniarlugu Jan Kortsen assiiseqattaarnerusinnaanersoq. Taamaalillutik misiliipput Jan Kortsi imatut siuarujussuarneq ajorpoq arsaaffiup qeqqa angunngilaarlugu pajaaq siuaqataalaartarpoq. Poul Gustav Olsen. René Fleischerip siumut. Søren Kreutzmannimut taannali siulliuffigineqarpoq. Lars-Erik Reimer, Bror Bernhardsen. Imminut inersilaarluni. Aap. Minutsit 16-it ingerlariikatapput sekundillu 20. Unioqqutitsinerit kisinneqartut pingajussaat. Aajuna pivoq, aajuna nissuminik asseqqagamiuk. Maanga tusaajuminartarami tassa. Aap. Oqaluttoqalaartorlu. Akersuuttoqalaarpoq. Aap. Lilipu. Isiginnaartoqanngimmat, isiginnaartunik nilliasoqanngimmat oqaatsit unammersuarnerni nalinginnaasuni aninneqartut sarnaajukkagut oqaluunnerit tusaallattaalaarpagut. Suu. Imaallaat paasivarput taakani paarlatsissamatik akornanni qanoq qapputtoqartarnersoq. Tassa paanimi. Isussunnernut allaat tusaasinnaanngippugut. Suu. Eqqumiilaarpoq aamma taanna misigisaq. Unammiuaarnerit isiginnaartut nilliaffigisaat nillianerannik immersorneqarluartut misigisaqarnikuullugit una KNI Cup tallimanngornermiit ullumimut ingerlasoq malinnaaffigalugu misigisaq eqqumiippoq. Suu. Tassa unammisartuunikutut oqassagaanni paanimi pisorpassuit naluneqartarput. Uagut ilaannikkut aamma soorlu nalunngisariilluta immitsinnut perujuulaarnerit, qinngasaarutilaarnerit, ilaannikkullu aamma kamaativissornerit pisarput, toqqaannaq isiginnaartunik immaqa malugineqanngikkaluit. Anders Kortsenimut tunniuteriarneqartoq piiginnarlugu maannakkut isimmineqareersoq. Sinaatungaaninngaanniit utoqqasaat arsamik aallartitsissapput, minutsit marluujunnaartut muminnissamut. René Fleischer, Anders Kortsenimut. Straffertariaqassaaq, iluaniippoq. Aap. Aajuna. Iluaniippasikkaluarpoq. Aa. Sakassinera aamma taama sakkortutigigunanngikkaluarpoq. Suu. Aajuna. Tassa iluaniikkaluarpoq. Annassi orlunermut ajoqersuussassaannginnami. Isertitseriarnissamut soorlu periarfissaqarluartoq uagut maanngaanniit isigisinnaasatsinnik målmandip tungaatikkaniani isimmissinnaaguniuk. Kisianni uniornerulaarsimasuuguniuk. Målmandi toqarpallaarsimanngitsuuguniuk. Iserteriarnissaanut periarfissarsilluaraluarpoq. Tassa maani internationalimi VAR-imi taasartagaat uagut takuinnariaavarput maanngaanniit kisianni dommerit taanna atugarinngilaat. Taanna tassani nunatsinni qaqugu atugaalerumaarnerpoq. Suu. Inuluugisaasarlunilu, iluarisaasarlunilu. Tassa. Kisianni aamma pingaaruteqartunut aalajangiinissaq soorlu aatsaannguaq. Aap. Attoraluarpaa aamma. Aamma utoqqasaat taanna dommerimut suaartaassutigerpasikkaluarpaat aatsaannguaq arsap attorneqarnera. Assa, sukkaaq. Sukkaaq. Brian Bernhardsen isertitsivoq. Nagdlunguup hold etsertai. Taamaalilluni aajuna arriillisinnaaq takuarput arsaaffiup qeqqa siumut suli angunagu arsaq tigusinnarlugu. Salloqittarlualaavippaa aammalu arsaq inissilluarlugu. Taakku qatanngutigiit assut pikkoripput. Suu. 20 tallaallugit ukioqarput aatsaat. Tassa ukiut tulliuttut suli una timersuut aallutiinnarunikku Kinguliaq Bernhardsen taanna soorluuna tusakulajumaaripput. Suu. Minutsit 20 siulliit taamaalillutik naa aajuna aatsaaginnarpisoq. Timiminnut aamma qaningajakkami. Aajuna. Attoraluarpaa kisianni timaanut qanittunnguuvoq. Aap. Naturlig positionimik taallugu. Aap. Qallunaatut. Tassa muminnermi minutsit tallimat missiliorlugit oqaloqatigeereerpata Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa.